Hello, ladies and gentlemen. Hello everybody, wherever you are. I hope you're doing well, guys. Awe tumeze neza kabisa. Ninako bimeze for sure. It's another day, another reaction, another blessing up, one opportunity to the more possibilities. They call me Ndikurio Leonce the son of God, Dr. Flo, aka Diko. For real, zero to hero. We are the champion. Ninako nakira umugabo yitwa Iradukunda Liberty, aka Solo, aka the movie machine, also known as the Leo Fighter. Mzee wangu, assalamu alaikum bro. Wa alaikum salam wa barakatuh maturahi n'ibindi nk'ibyo. Nyumvire ibaza ngo ni byanje. Maze iminsi nibaza ngo uracaja gusenga haha ni wahora usenga. Hamwe twahuriye. Hamwe wabatiritswa. Oya hamwe twahuriye. Burya hajya kwa ayo kwa rene hamwe wabatiritswa. Iyo upuza abasenga. Hano ubwo bugira. Kandi Dimanche nyene wambonye ni Jenny soke ku muryango mvuyeyo nawe utagiye. Wewe? Ndikora musisi uramutse ugiye nasiyebye. Nje bivamo burundu. Oya. Everyday. Dr. Flo. Fresh. Wazaje muzegera mbuza ari yanya uretse je nk'ubu nk'amu basande bimeze nk'ivyangwe sinzi utuntu nari ndimo kabisa. Ariko biragoye ko nomara nkoresha ijambo abantu bumva iya Mungu ibiri. Ntagiye gusenga. Ibanze nkubaza akabaza. Niba amasengesha agaburira umusha. Notre esprit. Yego. Wumva utaba wisonzesheje ibizibiri. Nese wewe kurya. Yego. Byo gushikira ko ujya rimwe mu ndwe. Aize n'amasaha 12 bawumva byanze. Ariko Imana bayisivye ibizibiri sha. Kandi nkabona udatera imbere. Uze kandi kaba kabaye. Hari ahantu kuja mu makoraniro niho mba nasivye. Naho ndi byo gusenga bindi byo mu buzima busanzwe. Mu yindi minsi yose mba nafukamye nkasa. Vraiment je twamenye isenga. Yego. Twamenye isenga byavyo. Turanarambanye n'isengera. Ivyo ntavyanze. Zaza neza kabisa. Je mba ndabibona umutipe nuko aba yinje man buri gihe look nshasha amahera ni meza. Ese sha amafaranga yo kwa meza gute? Ayantu nayo ndatihanganiye. Ubumva je no yarekereki. Ibaze. Havuye Imana kwikira amahera diko. We bazana kubesha. Oya uravuye Imana ntakurikira amahera. Agenda umbe mutima ivyuza kumusigurira. Imana amahera. Bivuge mu twatuze. Imana n'amahera. Sinzi ko ababonye ko yacishije ngo kabisa wamanuka hasi mutipe kabana mu mabutu ubahagaze neza nk'umusirikare kabisa ariko akaba ari wa musirikare w'umusani afise ruke nyene muri negihuru bwacu no muntu atari iki ni iki. Ari umukomedien wo mu Rwanda yitwa gutera akunda gukora stand up comedy. Stand up baba ku ma stage muri ntuzenya sindabamamanije ariko bari aba agency. Okay ndabona bakunda guca hajya ahantu hitwa Pirate. No je navuye ko nikundira Pirate comedy. Yego. Pirate bakunda kuvuga yavuze kenshi ariko igiye yavuze barumva bintwenze. Yego. Avuga ngo je ikintu cyose nzi ko ntazoshikako ndagishikako mu bitekerezo. Muvyumvira. Nanje rero kwera ko byakunze ko umusirikare. Ngo ngende kurwana nk'abandi. Akuno. Narahize ukuntu nanje nk'umusirikare kwanje. Wow. Ucura byiyubakira nyine bibamwuko kwera. Bakwereje ndakunda spirit ya musirikare kazi. Wow. Like ni kintu nkunda. Rero kugaragara keshi banashaka je n'inyambaro igihe nambaye nkumva ndyohewe uberewe ni kabiri. Mba nambaye training. Muzu za sport. Cyangwa wanambaye style y'abasirikare. Wow. Bamva ngaho cyane. Byose urumva ko bihurira mu kintu kimwe n'ubundi ni amaraso ya gisirikare kabisa. Andimwo pe. Wow. Andimwo kabisa. Ukaba wagarutse in black. Last time nakiye umuntu yitwa Chancelier. Nawe nyene yari mwari nobara. Black. Yego. Sasa Chancelier no mutandukanya nange. She was in black. Urabihuje rero. Nyene mbone ko ribaza ngo nakandi kantu cy'wanyu nagaharawe cyangwa n'irindi bara bifise ico risigura. Azubonye Chanceline
ukabona na jewe uduhuriza kuki ndabajijwe ndabajijwe kandi bakubajije ikibazo ushoboye umaze ikibazo umenga ntashobora ariko kucishura bwo nahubwo umenga bigira binanira umbajije ngo ndabahuriza kuki doctor sibuka kuri doctor wamaze kugaheza yene nkibabona cyane yutira kubona utuntu uri kutudrama agaseri gatiguye neza karimo romance yo bwo hejuru nkaca mbona couple yavugishije abantu biciye muri cinema bavuga bati bana abantu kabisa barafitinga niyo bahuriye muri scene nako kantu Jackie utakuza ndamutse ndakegereje umutima cyane mwako kwiyumvira nk'ibyo abantu biyumviye no mvuga ngo aba bantu bari mu rukundo rucira umuri nani kinde aho ne wari guhera hari aho urinze gucaku ati bari mu rukundo rucira umuriro gusa bibanga ntangera rimwe na rimwe bakamera nk'aho byerekanye ariko bakatukurayo byihuse api yarampevye twe ufite nakubari ibintu byose nanjye nzi ko ntazoshika ariko ndabishika ariko ikibi ntuzuje muri Amerika sino gusangayo warahaguzeho nakoreze California y'amanuka Los Angeles ndugana ubayoboye kijya ni empire yawe ikibi no kujayo hari mbona ringize ko uvuze ati abantu je hano hose mba muri nazogera mu byumviro ndakoroka leo umutekano urakwiye ndavuga muri Amerika wanyu Mezo branch muri weje kiretse ko Zelensky yagize gutya arabiyongoza gatoya yongoza ako shatse ujya uri umwana mubi bimvura ngo uvuze Amerika ntaco Imana yaramaze kwiyakira umuze binde kurundi bande man rero kabisa mbamba tuba twinjiye ahantu hacu entertainment ngeranza hano kuri social media nameze neza mbere ntuzoze no guhimbaza kino kibana mba meze neza ayo kwera je na album mba mbone ibintu je nko bifise nk'ibibazo sinojanga kuri social media kuko nza guhutura imitwaro abantu bafise niyabo yabanani batari buwikorere ngomba kuza nga ibi bikorwa byanje byashimwe n'uwite kaferuje nukabona n'ibyo karimwo ibikorwa biba byakoze ebana hiti hasi hejuru no mu ngodo hagasa neza mu ngodo amahero ngureko hore abantu bibera hano hirya mbe ni Interbank ni kaya ka bank mukundana ni Interbank ni bese na jambo nyumva ari byo mukwezi nguri kuhicira nka gatana amahonga ari mu kazi pe akajambo unyumva ibyo amafaranga ashaka umuhungu muri ni banka ni banga burya hari imvugo y'abarundi bavuga ngo ahari ntavuga yego hari navuga nijya sora gusanga wewe nyene bintu utwibika ko kwaje twenate tukaza tukanika amenyo hano kwa zino ekrazi na savings na savings wa savings yabundi diko n'amafaranga ntabwo agaragarira ntuzukangwe nuko umuntu asa utuza n'amafaranga waruzi ko akomana ufise amafaranga ucerezwa no gusa neza ntusa neza kuko ubishaka usa neza kuko ayo mafaranga akuzwiko Elon Musk uramubona wamubona kuntu yiyambarira ariko ukimenya gusaka Elon Musk urabyumva ku kantu ukibona sirtu nk'abantu je nakunze kuraba abakire canke wanashaka n'abakire bo mu bwonko bakoze ibintu byatari asanga batitaho drip uzimamvu nukubera ko barenganye imyumvire ya drip ko musanze kwambara neza ni byiza ariko bigaragaza ko Kenya come on kwambara neza ni byiza ariko bigaragaza ko Kenya hari kibazo kare ntaratangura kuja muri entertainment nakunda gukurikirana surtout entertainment yo mu karere nka Tanzania ni wakunda kumva umuntu ariko arakubwira amafaranga yambariye menshi byarigeze kuba bihari kwe nino agahera hasi wambaye gute akavuga amafaranga menshi kaza gusanga umuntu ariko arakubwira ngo yambaye miliyoni 40 kurabyo bari mu madolari ugasanga madolari ngo ikingo ngamayirongi ibihumbi 2 ngakangi ngabe ishenete ngiki ukaza guharura ugasanga umuntu yambariye miliyoni dufate 8 none se mwana izo miliyoni 8 sa amafaranga yasohoye umva rayo yabitse vadake n'amafaranga yasohoye ariko nivyo
saya yarasayibye saya yarashinguye umesha remera so umuntu ambwira ibyo amaze gukoresha amahera ahubwo yani mu buryo nk'ubu tugaragaza ngaho ubwiye ati man juzi n'amakuru gapfa pase nakoze aga projet kariko kazana inyungu aho je no kwemera kuri mu bakiri uri kuragenda Ubu ukambwira ngo gumana ngo je ntakubeshe ubuyishe noti yanje iyi nayiguze 3000 euros mbada kubona nk'umukene ahubwo uragowe sasa akantu gatwengeje kuri ico kintu mbwira kazi nigiye nk'umuntu abari karakubwira ibyo bishiro byose by'ibintu yambariye ugasanga nkazaniga za hano mbwa hari mu misezi ubunyibaza ko bategihari ugasanga n'ahantu hakisa umusaya Landlord yamubwiye ati rero amezi abaye 8 ariko niko kuki amezi abaye 8 nurabona ko twebwe aba nagira mvuge ngo abastar ariko je sindemera ko ndi umustar aho yabyemera no mose bivuge maybe murashobora kubinyita bamwe ariko jewe umustar nshaka kuba we ndacyari kure gose kwera ko je namanumva bavuze abastar bacavuga n'imitungo ego ukumva agendera afise jeep zibiri ibintu market za Brabus abandi ukumva ngo afise mansion aha afise imitahe muri company yarubatse afise amahotel ako hano tuvuze ngo tumustar tuvuga ama views ufise kabisa kana wonye nasa abantu bariko barakomparinga mbona ngo venue followers ngo contre ngo 30 followers nije bariko barageranya nsoro na estime nk'akarorero ngo 1 car mba kwanza wabamaza no nigeze kukavuga sinzi nigeze kukavuga nabugere nakaguye ko bariko bakompara abantu babiri bungaha urakoze one single married married tugeze ku kantu kumuduga no hantu base haboneka kantu ka one ako nkibaza burya umuduga si umutungo hadi umuduga ntaruga mu bintu umuntu atunze burya umuduga wakije uba utaye muri risk kera kuko uragenda uwundi araza yiborere we imodoka yacitse amafire wa mutungo wari kurita muri umutungo je gituma je mu mitungo je mfise imodoka nirimo hayo ntiharuramo mu gihe abantu babana nk'ikintu cagaje ni igikoresho by'akazi ntabwo ari umutungo umutungo birato s'umutungo iyo nije n'ivyambagwa kwambara kubirenga ko sukagura ibizindi ubu nishaka gurugisha abantu bambare nabi amajenete bayihorere abari bugandanya kubego we n'ibizindi kare ubundi no kabaye ntambari aya hagomba mbona ari waho bukera uzambara inzahawe wana nzaho uzigera wana namba no ku matwi utobora ushira kwa mahere inzaho ndazi ikintu zikora di inzaho kuri Jesu mutako urabaza bakongoma kweli igihugu cabo kirimo ibibazo kubera inzahawe umuze yego nako hari umuntu yamwengeje hari umuji ahantu nimwesha yarafise ibintu by'amashinete by'ibiro byinshi mwizosi kweli yari yambwiye ngo man ngo noneho ngo we ngo nabantu zinanye nabo kuri bo muri bata tinda byo bageze man nabariza ejo bane kaciza la bamuteye imyereka barazima aho naho batatwaranye n'izose so rero kufumye ubukire canke wanashaka amafaranga ntabwo ndayarabira kuri outfit yes kwambara nkuko ngomba kubyambara as an artist kubera ko nifise niko ndiko nda shooting nibyaza n'ubwa mbere ubonye nahinduye umushatsi this way umushatsi kabisa I'm going on the script ntabwo je mpindura kugira shads mpindura kubera ko script nkaka bagateye umushatsi sagucya bitewe na script I take it off man mba ndi mu kazi ukora buno muntu duhuye n'undi ngira nje gukora I be like okay this is my outfit mbanza kuba mfise in the film n'abadora ba movie ino outfit bazoyibona ariko ntabwo je rero ngaragariza mwe n'ivyo bintu out ahubwo tugomba kuba bakire banyawo tukareka gusa nabo ivuze gusa n'abakire ni amashanete umuntu aba ari mu mugabo Landlord yamye kamere ukuntu umuntu anyegeza ubukene mu kunyegeza ubukene urya neza ukambara neza kandi niyo wambaye ura posting utegerezwa ino drip bagomba kuyibona kugira ngo abantu bavuge ati undi mwana arafise amafaranga ariko this is it whereas umukire
hari igitabo cyitwa the Billionaire Next Door nasomye cha The Billionaire Next Door navuga ngo n'umubillionaire cyangwa umumilliardaire ari pande yawe umumilliardaire ahantu ari ntunamumenya aba ari kuda ariko wumvise ngo bamumanuriye wine tugira ubwo sanga nakagabo kibereye uko agapira ka kibihumbi 4 ego mega kana nacuye ukuntu kandi kitekerereje sha we wagahonyoye kandi kanakubwiye ati nta kibazo nakora ko nta kibazo gifitanye n'isi we mugaba aguhonyoye kwa ya drip yawe come on man giziki we nasura nshaka kumonyo uri umukene kibana nizivuze ko bikorwa n'abambara nagusanze kabisa ibikorwa birabandanije igiharo no munsi ni fire rouge kabisa nta kuntu ushobora kuvuga ibikorwa no munsi ngicureke kugikora ndashaka kumbwira strategy uwakoresheje kugira ukura abantu mu mitwe ikintu bamaze umwanya munini barekarama citwa Nsolo the Hero ariko no munsi bakaba basa nabayibagiwe nubwo bien sûr ishobora kuzubaho mu nyuma ariko bose no munsi amadarapo akaba ari hejuru kuri fire rouge aka kantu wakoresheje nagashye jendo mukinyi sinzi kuvyirukana guhamagaye incuro nyinshi ama comment abantu mugabo araduha mugabo araduha Nsolo uno munsi sivyo biri kubera abantu bavuga ati nadukubite fire rouge ahubwo imara imyaka 5 jendo mukinyi nshaka go Cristiano bakunda kubivuga kenshi je ngomba gukinisha ngomba kumu artist ari full ari complete ari complete nuvuga iki adashoboye ikintu kimwe wow kuba savinga everything kubera ko nari nsaba abafana bo mu mpakazi bakunze the touch ya action drama so nabo nagomba kuba feeding kubera ko action nari amaze kubona already action basa nabakunze touch so ariko andi touch ntariko ndabaha so ngomba kubanza kubagarukanira yashusho n'abasavinge bose ama very soon Nsolo yoyo nk'imuzima je ngomba ndabivuga so rimeze nka Rainbow ni charge wow kuva mu 85 twabaye hihari irahari nubaracayibandanya za Last Blood zikora n'izindi so ini project rero ntakora nkubutse ni project yanjye naco ituma wumva kesho nyita Nsolo this is my brand nkeka ko voilà ni brand ni na definition urabye kabisa ya definition when you say ninde so that's my definition ariko behind that ngomba kuba artist ari full ntabwo abantu bagomba kumenyera gusa ngomba kukinisha ukujye no kubamfu nkatera ku mutwe urabona nkuko nigize gangster ashobora gangster womenga agomba guhe n'agafege wisomere man hega nta watch fast jese ombazi ngira ko ndiko ndabihuje n'akazi none ngira mvuga atano yele mbanzi nugo byo bari kwasa ukwemera ukarikoresha akazi ibi bintu ndabikunda bro bikunda kabisa ntabwo je ndiko ndakora wanashaka cinema nk'amahitamo oya nta mahitamo nari mfise ibi nivyo nagomba gukora nta plan B nukuvanye sivyo wahisemo ahubwo nta n'ikindi wari guhitamo ibi nivyo nabwirizwa gukora n'imigambi yose je nkora iri around na investissement ahantu nshora ibintu biri around nizo zasanga ngo ari company ya production itwa Yogo Films kaza gusanga ngo ni academy kaza gusanga turiko dukorana n'abantu baraba film kaza plan application kaza gusanga ndiko nkorana na television ndiko nkorana na some media so urumva neza ko right to the left I mean movies. Wow. Movie kuri wewe bica bihinduka mbo nashaka kumfasha kino kintu kuba abantu nasanze bakunda kubyitanya na Jahige na rimwe binsoba. Movie kuri wewe ni talent cyangwa ni calling? It's a call. It's a call. It's a call. Umuhamagaro vocation. Vocation. Umuhamagaro. Urazi kintu bisobanura umuhamagaro. Umuhamagaro ni handi trying everything around. Ibyo ukunda. Ariko byose ntubishobore kubinezerwamo. Ukaza gushikira ikintu za gukora kitana kwinjiriza cyane nka bya bindi ariko kikaba ari cyo wumva ushatse gukora kandi naco kikagukundira. Wow, it's a vocation, it's a calling. I see. Yeah. Wow, that's the motherfucking me. Ndabakwiza cyane ko kantu kuko nubwo nabanda bikonfuzinga nuko nigeze kumva sene nuko gusa ko kiri kuri call cyangwa kuri talent mugabo umuntu yari karagisigura yavuze ikintu gisa n'ico uvuze ati ni cya kintu kikuraza utajyamye ariko ukabana nuko cyo kiteko kiraguhemba uyigikoze kigakunda ukumva rakinezererewe ariko nta kuntu nakoma ngo gikora neza arico kiribananije ugikora ngo kireke no kukubesha ubundi amwereke umuntu afise intego yo kuzobona amafaranga uwo ni
nagira ngo ni kijuju we ntabyo mvuze nta nibyo bashaka gusanga dikarimwo ngiye muri uwo mugwi mu kanya tukabipfa hari ukuntu yashizeho titre irimo akajinyo umuntu afise intego y'amafaranga aba afise ubwenge buke kuko amafaranga si intego ni umusaruro w'intego. Come on. Amafaranga si intego ahubwo n'umusaruro w'intego, which means niba ushaka kuba umukinyi wa football akomeye focusinga kuba umukinyi wa football akomeye ko nta mukinyi wa football akomeye atagira amahera. Money will come in your way. If you focus ngomba gukora movie nziza mbe umu director mwiza shabikora utari kurara amafaranga kuko umu director mwiza amafaranga aramurondera fact. Hari abantu rero basaze ngo ebana nkeneye inoti wesha ariko benshi nivyo bahaguruka bate bana je amafaranga barayantumye barakwesha ubwo samwe hacaho n'ikintu cyo umuntu akwa none kwiba unyuga kwa kwica abantu voilà hanyuma ugatangura no kubona umuntu yiguriye akantu ari karinjoyiga gacucirika baje kuzima uravyo kuko wewe uri kuri gahunda y'amahera bo bari kuri gahunda y'amahera Eko. Bo bari ku isoko. Bariko bari imbana jobora guserukira. We nawe ugamije amahera kandi amafaranga iyo yakurikiye cyane. Uzora abantu dukunda kwita indaya. They follow money. Nyari gituma batagira iyo bagarukira. Haje abantu bakurikira amafaranga. Cyutse kuri mwe mwe nibaza cyane abantu barakunda umunezero pe. Kare. Naje gituma musanga ha. Nariya kuko amafaranga yo abguma ava mu mfuka gera noneho ukurikiye amafaranga uragenda ntumenya n'ibirometero wagenda kandi umenya niyo ugarukira ko amafaranga aguma azunguruka ariko iyo ufise intego amafaranga ni yaza suya kurikira. You don't follow money. Money follows you. That's how it is. Kirumvikana cyane kabisa. Film barayibahaye nyuma yuko batangiye gukoma induru ati yewe gaye imengira heze ntiharagera kandi nta n'umwanya munini uravyo waciye ugiye gutandukanya season 2 nino season 3 mwamaze gushiraho kubera iki ubihisemo kabisa kubinyarutse ko abantu batabizi bine koga biravuna nk'ubuje na 5 mwariko murakorera gukora scene imwe yonyene biba biremereye cyane bitwara uburyo bigatwara n'umwanya. Izi nguvu zo guca abantu bakubitiranya atakubatevya wazikuye hanyuma target ni yani kubanezereza cinye bashatse abandanye biga baryoherwa hamwe bariko bararyoherwa no umuntu anyanka niwo mwanya mwiza wo kunyicu kuko ndi mwanya mwiza wo gukora. Sibura ngo giye kukwanka birenga cyane nararindiriye. Ubu ndiko nda producing. I'm producing. Free and free. I'm producing. Nibo naratete mu mabari. Na soro ndaje. Haje bisigura ko watevye. Naratete go. Niravuga mbere cyo tubaze nanje nemera yuko igikorwa cyane. Baza kubitazo nonge. Kuko already season nza kuyimara uno munsi. Cenda batangura na season ya kane. Come on, iyi season bafise episode 1. Mu buryo kuyimara uno munsi ndindire shooting ama sequence yo mwijo. Kuyimara uno munsi. Bivuze ko mu kigego umuzigo ni full package kabisa kawaida. Kindi rero uruguru rero nakubariye diko ni ushaka kunyica nyicugo kuko niho umwanya wo kumpomba. Uratebe. Ibi wamaze umwanya ungana gute bitegura cyagihe cyose uri kurakora umufakazi wawe uri kura planning. Abafaransa bavuga ngo il faut mieux reculer pour mieux sauter. Il faut donc better mu Faransa ni karakarancha. Il faut mieux reculer pour mieux sauter. Mieux sinzahiri. Mieux iratangura. Mieux reculer pour bien sauter. Mieux reculer pour bien sauter. Okay. Sometimes mu Barundi nabavuga ngo uza gusiga ngunda murinda. So sometimes it's better to take a time and give abantu bagukomeza kumbwira firi we warazimye nta kintu kimwe kiduha. Ariko nditangura neza kugira ngo no when we jump high. Simba tanganye kuko hakucye. Ndiko nagerageza ibyo nshoboye sibyo. Ntabwo ko narigeze no kubonda babwira ngo munyihanganire. Ntabwo nkigene gusaka. Fasho warabivuze kabisa. Iryo jambo bivuga ngo munyihanganire. Ntabwo ndarikeneye. Akira movie murabe movie. Ari naho wacaza na kantu tu ni the movie machine. Ni kaka machine kayafyatura. Kwita the movie machine gute nta stock ugira. Gute bita umugrosiste kandi n'umuze ari biro 12 by'ibihara ngo n'umugrosiste. Bana turaranguza ibiyeri kisi karate.
ugasanga umuntu ze iki kibero birimo inoze ikaze yamye makazi ari nka betandatu wazaga cyo ngo rindira ngo imodoka ngirize we bite bya uraranguza ibintu mbuzi bibiri cyo gutarabira muri famille tudandaza famille nakuriyemo okay bandeze ngo jura bizinyene ko nikuriye ndi mwaba bandi banyine bo kwishapu no ku mujini kwambwiza yo kuja kudandaza ugwagwa je nta kintu narakora bene waho warapimye impeke ubu si hano uratembereza ugwagwa kuguhonda kuganiriza nkahita nshiramwo n'iyindi yaraye ugavanga nkaguhereza kugira ubuzima bwose wabifashanya gute n'ishure hari umuntu avuga ibintu ukamenya yose umwanya wo kuja kwiga Diko jewe nakubwiye ati Imana yarabirabira avuga ati wa mwana we nintaguha umutwe nta kindi kintu nguhaye nta nico ufise nico gituma rero jewe nshimira Imana yaramfashije kwiyo ngingo je siniga pe ubwo nangira ukanagira ama revision bimwe abantu bajango mu ruguru wasanga rutuntu birangwa manatire bagiye kuborokaza histoire ko tuza ku mutwe cyo garafakanywa hada ni wajaye mwanyaje n'abantu aba professionnel banje muri kibarabizi je rero naba tugira dukore nka quiz changwa exam usanga mu gitondo abantu ariko barasoma me I was resting nuje kumbaza ngo kano kantu urakiza mbwira nige sere ariko bagashaka kubwira yuko ahantu wari wayobewe wababaye wa gatatu mu ishuri wewe bigenza gute naho nyene byabaye gake sino utari wa mbere wabura wa kabiri rega nje namahita mu nari mfise ariko ntiwabiha umwanya kwigomba ntiwabiha umwanya wabure ko urakinisha ama films wipimira urwabo Jeza nuko ntari gukora mu movies man naba nagiye kurangura amakaseti twagiye gutora amakaseti banazishizemwo zikabanza zigakwama nkashiramo agapama nkahanagura utozi kurikira none ubwo gacugenda ugasanga muhira baguhaye impuzu za kumesa ukasimeshe iki usanga riske do iri fo so nukuvuga Imana yari ibona ko nzobaho mu buzima buri butazompa uwo mwanya so yaciye ntiza umutwe and I be like atigenda wibereho umuhungu wanje Tuma biro ivyo biboro vyo kudandaza ububare shanda mastering wanashaka je nkeza na secondaire na serveur ingozi really come on serveur je ne chituma okay muri Peru je nitwa Ira ndabizi ahubwo ko kana ndamva ati musi wenza ukakuba kandi shaka arafashe gashakara na kubera ukuntu Ira dukunda je ndo artist ibyo muri dukunda no kandi Ira ukuntu ntari bwagatore bashe Dono kandi Ira nijyo bandika ku mafacture iyo na serve y'umuntu. Oya. Ibuze yuko yaba yabikika muri kwa ruguru yari yango. Hamagarira Ira. Nabwo abunyarutse. Uzane nuko hacanza. Je bape nani mbangutse. Narabona kora cyane wasanga umu serveur batuma umu serveur ngo hamagara undi mu serveur kandi twese dukora akazi kamwe ndoye ngo hewe ngo hano. Okay. Tubafashe iki mpamagarira Ira. Ira rero ariko araserva abandi bantu uyarahangaze mugabo araza gutegereza ko iraza kuza so abantu rero kera uvuze abo bantu twakoranye ubanzi kuri Ira so I was like inspiration yanje mabwa ati no il faut que je no mon nom il faut que ibintu bitaja kure I'm Soro I'm Libat I'm Ira everything to me kuba wagashizemo kugira ukagarukane maybe mostly amazina nkoresha mu project yiwanje ubu byanaiza neza usanga naho bihuye n'amazina yawe cyangwa nuko tuba dusoundinga neza nk'iyo bari nk'abantu wigeze kuba mu staff ugasanga bakwita nka mabwa uwo rizanye muri projet arapete wasanga bita ba mabwa ubwo rugero utanzi oya none n'abantu ziruguru biri kuko niko ntukane ba mabuno umuchatsi ntaribi icyo wari guhera bagahungu bagakobwa uzofatwa ingeso bijya biragoye amazi yateke nene ubona ko nama nkigira umuseriye nkigira coach gabakarara ntikamera nk'ari ukuntu kanjabuka hari akantu ko mwibara nawe rero kakugaruka mwana w'umuhanga kagakobwa nigashobora kugenda ngo gahera nuko katahigetse yako niko ndavuga ati ibaza kwa ufite akantu kaira kana soundinga neza
Ambo njya mbisuka. Sorohe ni mujisho niki. Kasoundinga neza. Yeah, kasoundinga neza. Yeah, karizi voila. Uwo menga sinikirundi umwanya umwe. Uwo menga sinikirundi kandi barazi ko nitwira dukunda Liberty. Ariko niba kebazi ko byavuye muri. Nanje nako nigeze nimvira. That is Ira. Okay. Yeah, that's me. Wow. So je am an artist. Je mu artist. Giye kuraba no mu buryo mvugamwo no mu buryo je nkora ibintu. Yeah, you create. Ubirabiye hafi ntotawe je ndiko ndagiye. That's me. Wow. Yeah. Kabisa. Ubu nabikoze witwa Ira, hari gihe abantu twibaza ngo nubwo ba wabiremye urakinamwo nakunze ikintu chance yambwiye vuba ati nanje baza kugera gushira hanze episode ntegereje kwiraba mu bandi. Twese rega bakinyi bakina muri FEOJ turabafana bayo. Naho mureka kwiraba. Wow. Nawe urafata kanya ugasira mu karaba. Nje muntu wa mbere ndayirekura byose nkavye editing everything I release. Mugabo ntangwe kubona abantu batangiye kugira comment. Ntangwe kwiraba nkaho menga sindayizi. Okay. Ugasanga babonye ibintu nanje ntari nabonye. I'll be like, "Yeah. Kumbe ibintu birimo as things like that." Kwa bacha batangura kugira analysts zabo. So je kandi kindi naco no kongera ko project ubundi je ujya ndayikorera sinigeze kwikorera. Kina muntu nkorera movie. Ndayikora kugira ngo nezereze indoto. I mean, it's my hobby, so ni ibintu nkora shindohewe mba numva mu ndayikora kugira mba numva nshaka je kumva ko nakoze ikintu kiryoshe. Ubwanje nkashangira amahirwe rero abo duje guko biryoshe bagaca bikunda ukabubizi byo korera nk'umunsi woheza gukora bijya byose project ugace y'umuntu akediting akagirana cyambona menga hari ukuntu yava bigukorera uko utabishaka neza. And afise abahungu ndiko nda training muri ibi bintu barabikora mugabo am the final editor. I'm the final editor ngomba kuraba ko byagenze muko nshaka kubera ko ndiko ndakura kandi ndiko ndaje mu mabanga menshi hari gihe ibintu bizombana tishi sindonki time yo editing, so I have to prepare the future muri career. Nje bituma ndiko ndabikora ariko still urabyumva neza ko final touch I must check kabisa birumvikana cyane kuva ku ntango kugeza no munsi urabye FEOJ hanigeze na hahe hantu nimbaraga yace nimbari episode nawe wibuka ukavuga ati mugabo ngaha kweli nimetoboa yani nimeuwa kabisa. Je wikini nakoze nkumva ko yana nakoze hose ndaze ni fresh ariko hari ahantu sinzi ko nko munashaka gukora nka album akavuga ati indirimbo kabisa nanje ndumva ko ari yanje kuri album no musi ndumwana mwiza sindagushica mu bigani ndakugira yego ino movie ndayikunda mu mpande zose ariko hari ahantu nakinye numva nkinye neza marezuma nari nkinye ibintu bibi na hantu nakinye ndiko ndagira nabi mukadata nakoresheje ikintu cyitwa ndiko ndabona lihoni izi mvugo de style lihoni quelque part de lihoni un peu de lihoni voilà akantu karimo akantu gasa n'agahemo so I was going coming and then chandamutuka I'll be like wow whenever I'm seeing that I'll be like hey come on man kumbe umuntu mubi barumva ndumuntu mubi amiraka wow can I be like this kora I'm supposed to bring peace ariko cyo gihe none ubona ko zikintu kiza kwabaza umutima w'umuntu kwa kuntu umuntu aba bad boy mugabo akabiba menga neza menga uwo mufensita ukabona nyine ko wakoze ikintu kikumva ko no muntu camubabaje kumva ko wamubwiye umuntu menga ni ubimubwiye something else chama akainze ni muri no episode ya mbere nyene muri season 3 iyi nyene yasoze the way chance yavuze ijambo so ntiyanavuze by the way I talk then yambara amaruri ahitaragira kandi ko mubwira ibintu biri serious nahise numva mbabaye vyanyavyo like now come on it was true nararize kandi byanyavyo abantu bibaza ngo ina conducting it was true kora ko naramaze kwinjira muri true life of the moment so after that I just come on man niyo ndiko ndakora ntuzenya editing I'll be like man I was real kandi nkumva nanje ndagiriye impuhu uwo muntu iraba bahemukiye izo moments zibiri rero they did basubira inyuma bayirabe mu episode bisa nanje numva menga nosubira kuyirabo cumenga harimo kandi kantu tucari twabonye kabisa kandi ndanarize ariko nivyo niko ndabona amusozi wala ansoro ibintu ntasano bya bifitanye na real life ko barabayemo maybe I experienced that moment ariko ntiyari muri yawe a moment you kutabona ibyo ushaka kandi wabishaka cyane I experienced back in
2023 when I lost my kid. Okay. I was there's something you don't see it. It feels like I'm losing again. Ariko Jets narinzi kwiyo way ahubwo numva nyene uburyo yabikozemo kabisa yaranciye amazi OG yawe. Byaraguyemo bikwibutsa n'ivyo bindi bi. Ariko ngari romantique ku rugero rukaze. Tutemerewe kurenza umwe. Wogize gutya. Diko mezereza ariko tuzi fasho ariko kandi hari ibintu biba bihari nyene byo navugwa abantu ntibaca bavyumva kutariko canke ngo no kwipfuza muga hari umuntu still nkawe uri umurezi wabajya abantu hari umuntu ushobora kubona ukavuga ati harahiriwe dufata umwana w'umukobwa ukavuga ati harahiriwe umugabo azokurongora nk'ibinda bakizima bisheri wanje muri film ibindi ndibakuba nabariye ko gahunda jerega iherera mu bitekerezo kazima rimwe muri Amerika cyane mu bitekerezo we afite impamvu jerega natangwe kwigisha abantu kera nkiri na mutonyi cyane nk'iya secondaire avec English private school so nigisha abakobwa benshi abantu benshi kandi n'uyisu wa mbere mfise y'abakobwa benshi around that's why I'm not that kind of man who can realize that you know ko ndabona muri way y'ibikobwa yego so but when I create story nkashiramwe abantu noneho mba na créer une histoire igomba kuba vraisemblable dans ce cas alors c'est une réalité de l'histoire voilà kizazi sana umusa babona bariko barerekana amasinyeti mu murekura yakine abandanye bikorwa coach abayaje ese ni zawa Estine cyamatangiye ko ndabona ese navuge nta bibaza ngo tiko turakora ibi Estine ola umeze neza ni fresh kwe coach aze cyangwa tubandanye naze kweri turako twocungura umwanya ishande bakunda baragoroye cyane uyu arantwara ngakuri ngiye guhereza hano barambye kiri mahora na coach atubwira igihe laba filime za gutangurira turama filme turiko turayariha kweri niba barabigutuma barabyanditse ari bash ibintu biriko bigenda neza so right now ntabwo nandiko ndakora ntabwo ndakora kuri akazi karaba mu film ariko nibaza neza ko very soon afite impamvu je nkunda kubwira abantu ati tuze kwiga kugira patience ko hari gihe uba wapanze gukora ikintu urabona na situation turimo mu gihugu for sure usanga bidashobora gupredictinga neza nk'urashobora kubwira umuntu ngo nzoza mu kwezi kuza ukabura ibitoro uno munsi hari impamvu nyinshi zuko ibintu bitagenda ariko debate nta n'umunsi n'umwe nigera nja mu kintu kitari serie mbanza kubivamo so I'm waiting ndumwe mu bantu bayikeneye na Jerry ko I'm making movies so ariko ntiyajyamye nkuko abantu bamwe bagira ubwo bati komenga bahise babireka hari ibiboro twagomba kugira ama license yo hanze y'igihugu nico gituma rero kubera ko ndishaka kudandaza mu Burundi gusa hariho andi ma companies yo hanze byasaba yuko nabo dutangura so niho hantu bitebeye gato ariko soon or late uruwa mbere nzotangura kubwira ngo babwire ngo byabaye ati babwire ngo ni naho duhereje musaza wakoze cyane kuduha kano kanya na kabisa wari umunezero diko wowe burya wewe turarambanye kweli turarambanye nubwo wigize inda turarambanye nigire bayi imana ko wabari ari kintu gisa tudasana ako kana ariko se ubundi munsi se baranti yagenze neza